algkoosseis nemad siis järgnevas algkoosseisus, kui avavile on antud. Väravas number 99 Karl-Andre Valner, kolmese kaitseliini moodustuvad number 4 Maksimi. Ja Lutse lükkab hea palli, tehakse seal viga, tema vastu kaaga palli jääb mängu ja Lilju saab löögile, nüüd blokeeritakse ja saab sealt veel kord Lilju löögile ja nõmm toob nüüd ära latti. Pigem parema jala kohtaga vaatame nüüd Veensalu. Veensalu lööb ka, lööb sealt, läheb müürist läbi see pall. Karist Soleone nüüd on Kirss, kas saab Kirss löögile ka? Saab Kirss löögile, aga läheb seal Tiisma palli tagasi. Nüüd Usta paneb palli. Te vaatame nüüd Veensalu ja kas Veensalu läheb äkki ise löögile vasaku jala peale ja lööb ka ja lööb ette ristnurka praegu siit. 34. minutil Enrico Veensalu ja no see on värav ja väga terava jalaga praegu Pärnu vasak ääre poolkaitse pani seal Valnerile püüdmatult selle palli esimese ristnurka ja kui oli näha, et Veensalu saab selle palli ja oli see löögi võimalus ka, siis korra ehk kõhkles, aga siis võttis oma vasaku jala peale ja pani sealt sellise raketi ette risti, et siin on ikkagi oktoobrikuu värava kandidaat kindlasti olemas ja näeme seal võidukalt rusikas õhus ja on Pärnu vaprus siin mängus. Ja proovis siin kohe tulla Levadia vastu ei saanud ja nüüd lükatakse hea pall Kauberile paremal ääre Kauber versus Mitrovic. Kauber pöörab sealt maha ka tema pealt, vaatame kas saab löögile ka, ei saa. Nüüd on Usta karistus alas ja kas ja Usta läheb ja lööb posti sealt umbes 11 meetri pealt ja on vihane Usta, et see pall posti läks, aga milline võimalus nüüd siin Pärnu vaprusel minuti jooksul teine ja on praegu hästi Pärnu vaprus sellesse mängu sisse saanud ja ühest õnnestumisest on kõvasti siin nüüd indu ka juurde saadud, kui aer läheb ja lõikab sisse, et risti võtab seal kapteni kohust teine peale, läheb ja Lepistu lööma ka, aga Lepistu löök läheb selline osas Pärnu tegelikult just kui ka veel juhib, et ja pall tuleb nüüd karistus alasse tagapostis seal, aga ei suutnud. Nüüd hästi mängitakse ja Ustal on ruumi ja Ustal saab tõusta ja näitab Veensalu tagapostis, et ta on vaba ja saab Veensalu palli, kas läheb löögile ka, võtab siin vasaku jala peale Veensalu ja lööb ja nüüd vaatame nüüd Sinilaid ja Sinilaid lööb ette posti selle palli ja nüüd on Ilja Antonov on püha viha täis, Ilja Antonov on ka haiget saanud seal eelmise olukorras, aga hetke seisuga vähemalt tundub, et värav kehtib, tundub Kristjan-Erik Lääne ka seal headseti praegu räägib ja konsulteerib ilmselt oma abikohtunikega, aga nõutakse seal nüüd kähkuga arsti platsile. Ilja Antonov peaga juba tahab seal kätpidi väljaku kohtunikule mõista anda, et talle see olukorra lõplahendus üldse ei meeldi ja lonkab seal Antonov muidugi päris tugevalt ja käib seal ka kohtuniku peale karjumus, nii nagu ka Mitrovic ja Uche siin annavad mõista sellest, et nad ei ole seal olukorra kahul, Kirss samamoodi, Antonov on endiselt nagu täide toimetama. Filii pall tuleb hea pall Peetsoni suunas ja lööb siit praegu Levadia ühe tagasi. 83. minutil Sakaria Beglarishvili nurgalöögist Levadia vähendab vahe ühele väravale, löövad siit oma mängu esimese 1-2 värava tagasi. Peetsonile hea pall tuli sinna ja nagu näeme siis põhjendatult näitas Beglarishvili Dronovil, et noormees, las ma ise panen selle palli siit nurgalöögist Karissolasse. Ja nagu hetk tagasi sai mainitud, siis nüüd korda vasakule äärele. Pall karistus alasse tahaposti veel IEV, kas saab sealt palli veel vära võtta ja nüüd lööb Levadia ja minutiga lööb kaks ja 84. minutil lööb Levadia ja 2-2 mänguseisuks ja Pärnu vaprus on pooleteise või kahe minutiga on tükkideks lebitud ja näeme siin pingil Dmitris Kalašnikovsi ka, kes ei suuda seda ära uskuda lihtsalt, et see mäng nüüd sellise pöörde on selle aja jooksul võtnud. Tiisma tuleb ka jätamas seda nurgalööki, tuleb pall ja saab sealt löögile Pärnu, aga Pärnul või Levadial, et väravad lüüa, nüüd veel tuleb löök ja läheb see pall ikka suht. Vaatame nüüd, kas saab veel vaprus löögile. Veensalu paremal äärel on
Vallik üksinda Vallikut, terav pall lööb ette posti ja Valner saab käed vahele ja saab siit veel viima peale. Valner püüab ja vaatame, kas siit lastakse veel Nevadel kontrasse tulla ja tundub, et nagu natuke lastakse ka. Ja nüüd on Karl Rudolf õigus minemas üks ühele ja Ott Nõmmes tõmbab seal mööda 96. Minutil ja lööb Levad ja siit 3-2 ja milline comeback see on olnud, kui kõlab ka mängu lõpuvile, et Dmitriš Kalašnikov on selgelt löödud ja on seda kogu Pärnu vapruse tiim ja on seda vapruse poolehoidjad ja näeme, et siin Levad ja rõõmupidu muidugi käimas on. Ja tõepoolest, milline draama, kui 90+6, 3-2 lööb Levadia kiirest kontrarünnakust.